Тыва Республиканың Пушкин аттыг национал библиотеказы биле Тываның күрүне университединиң литературлуг музейиниң чанында ажылдап турар «Сорунза» чечен-чогаал каттыжыышкыны кады «Чаа аттар, чаа шүлүктер» деп төлевилелди чорудуп турар. Бөгүн бир дугаар дамчыдылганың аалчызы Тываның күрүне университединиң бешки курзунуң студентизи Шивитпей Соруктуг-биле силерни таныштырар-дыр бис. Соруктуг дээрге аныяк шүлүкчү, «Сорунза» чечен-чогаал каттыжыышкынының даргазы, ында кичээлдеп турар сургуулдарның болгаш аныяктарның удуртукчузу болуп турар ындыг кижи. Ынчаарга баштай каш айтырыглардан Соруктугже салыптаалыңар. Соруктуг, сээң төрүттүнген чер-чуртуң кайда ийик моң? Мен болза Улуг-Хем кожууннуң Арыг-Үзүү сумузунга 1999 чылда мынчалдыр төрүттүнген мен. Төрүттүнгеш, аңаа болза өөренгеш, аңаа болза школаны мынчалдыр 2017 чылда дооскан мен. Ынчаарга баштайгы шүлүктү кажан бижип эгелээн-дир сен, сактып көрем. Шүлүктү мен кажан мынчалдыр медереп билип, улгадып келген үемде бижип эгелээн мен деп билип турар мен. Ол дээр болза 5 класс, 6 класс турар үемде болза мынчалдыр бичиилеп мынчалдыр бижип, кымга-даа көргүспес турар мен, мынчалдыр бижип чоруп тургаштың, 7 класс, 8 класста болза харын ада-ием, улустарга билдинип, мынчалдыр бижип эгелээн мен. Ындыг-дыр, 5-6 класс дээрге көңгүс бичии турган чүве, элээди үезинде-ле сонуургап келген. Ынчаарга баштайгы шүлүүңнүң ады чүл, Соруктуг, сактыр-дыр сен бе? Баштайгы шүлүк мынчалдыр ам оон бээр ам элээн үе эрткен. Бо ындыг часкы чурумал дугайында мынчалдыр ындыг шүлүк бижип алгаш турган мен деп сактып турар мен. Ам ол чүүлүмнү бижип турган кыдыраажымны мынчалдыр чидирип алгаштың, оон соонда харын тып алгаш, часкы чурумалдар, оон бо бойдус дугайында бижип турган мен деп билип турар мен. Ындыг-дыр. Ынчаарга «Сорунза» чечен-чогаал бөлгүмүнче канчаар чедип келгениңерни чугаалап көрүңер. Школаны доозуп тургаштың-на, дыл, литература салбырынга өөренир деп мынчалдыр шиитпирлеп алгаштың, оон соонда баш бурунгаар Тываның күрүне университединде болгаш дыл факультединде «Сорунза» чечен-чогаал каттыжыышкыны бар деп чүүлдү мен билип турган мен. Кайыын билип турган силер? Ону болза делегей четкизи интернет, Контактыдан көргештиң, оо, мындыг чүүл бар чүве-дир, мен өөренип баргаштың, барып, аңаарта болза бичии быжыгып кээп болур херек кижи-дир мен деп чүүлдү медереп билгештиң, чүгле өөренип чедип келгештиң-не, документилерим чыпкаш, кире берген боорга, чүгле өөренип чедип келгештиң, факультедимге келгеш, кайнаар-даа эвес, ону дилеп тып, башкымга ынчалдыр чедип келген болуп тур мен. Ийе, ону мен база сактып тур мен. Кичээлдер безин эгелевээн турган үеде. Кирип келгештиң, мен ам башкының арын-шырайын-даа көрүп көрбээн, Мария Амын-ооловна деп башкы бар дээрге, оон чедип келгеш, кирип келгештиң, Мария Амын-ооловна деп башкы кайда ирги дээр. Мен-дир мен деп турар. Ынчалдыр-ла тып чолун башкы. Ийе. Четтирдивис. Соруктуг, ынчаарга сээң ам шүлүктериңниң темалары кандыг болуп турарыл? Кандыг тематикада бижип турар? Мээң эң чоок дээр болза, мен шүлүк жанрында лирика сонуургап бижиир мен. Лирика дээрге орус чогаалда болза Сергей Есенин, оон тыва чогаалда болза Монгуш Доржу, Николай Куулар дээн ындыг лириктерни сонуургап, бодумну ындыг кижи болуксаар, ындыг күзелдиг турган болгаштың, лирика, ынакшыл лириказы, Оон соонда бо ындыг амыдырал-биле холбаалыг ындыг темаларга бижиирин кызып, ол чүүлге мээң, ол темага бижииримге мээрте чиик болуп турар. Ол чоокшулашкак ындыг деп билип турар мен. Чаа, ынчаарга ам бодуңнуң шүлүктериңден номчуп бээр сен бе? Болза чоокку үеде бижээн шүлүктерим болуп турар. Ооң аразындан бир шүлүктү номчуп берейн. Аландылаан харжыгаштар алдын хүнге кылаңайнып, ала шокар олбук ышкаш аал-чуртун чуглап алды. Сыралардан эрээн харлар сыстып баткан чинчилер дег, чаагым суйбап, эктимге дээп, чалыы хөөнүм хөлзедип тур. Хайыралдыг ие бойдус хайныышкынныг оттуп турда, сагыжымның чиктиин аар сарынал бе, саймаарал бе? Эртенги даң хаяазында эргелиг чаш ынакшылдың ыдык чаагай даңгырагы ыйба хүл бооп хуула берген. Хуула берген ынакшылдың хуулгаазын күчү-күжү сеткилдерниң ханызында сени-мени эргип чоруур. Эргип чоруур сагыш-бодал, эрткен-барган сактыышкыннар баштайгы чаш ынакшылдың балаттынмас истери ол. Шын эвес. Оон соонда бо сөөлгү шүлүүм номчуптайн, «Сеткил чуду». Адыр, а бо шүлүктү бис дүүн сайгарылгага көрген бис. Сеткил чуду дээрге ам бо амгы үениң база бир улуг чидиг айтырыы, кижилер аразында адааргал, билишпес чорук, бо бүгү чүүлдү база эскерип көрүп турар. Бо аныяк авторнуң чогаалында көстүп келгенин бис эки деп бодап турар бис. Ынчангаш мында бичии эдик бе дег, хоюглак бе дег чүүлдерни көрген бис. Бо болза кандыгыл, ол болза кандыгыл дээрге, соруктуг боду удурлап, бо шүлүктерни эдип чазап алган ындыг. Чаа, дыңнаалыңар. «Сеткил чуду». Дөзү ирик адааргалдың дөңгүзүнче кире берген хилинчектиң аагын көрүп, хилеп чоруур кижилер бар. Дүшке кирбес кара сагыш дүмбейинде азып-тенип, дүлгээзинниг бодалдардан дүвүреп-ле чоруур ийин. Кедерээнде кайыын кончуг кээргел сеткил аңаа турбас, азыг дижин чаарартыпкан араатан аң сагындырар. Дайып ушкан эжин безин даптай базып эртип болур, адааргалдың өртээлинден алаштаткан сеткил чуду. Чаа, ынчангаш бо кижилер аразында харылзааның эң-не багай шынары адааргал деп бо бодалды соруктуг мында мен эки илереткен деп бодап тур мен. Сеткил чуду деп шынап-ла шын адаа. Четтирдивис, соруктуг. Ынчаарга соруктуг ам чүгле шүлүктер бижиир эвес, сөөлгү үеде чечен чугааларже база кирип турар кижи. Моон соңгаар ам улам сайзырап, шүлүктериниң утка-шынарын улам ханыладып, прозаже кирип, улам ынчаар өзерин күзээр мындыг улус-тур бис. Чаа, четтирген. Ынчангаш ам аныяк өскен өөреникчилер, студентилер, ажылчын аныяктар, аныяктарга болза бис Пушкин аттыг библиотеканың номчулга залында азы Күрүне университединиң сорунза бөлгүмүнде бо ажылдап турар мындыг төлевилелди деткип, боттарының сонуургалын сайзырадып, күзелдиг болза чедип кээрин чалап турар ындыг-дыр бис.